coconut หนูมันไต่ไปบนหลังคาพี่ต่อฟันหมดเลยถ้าพี่ต่อฟันได้นะจ๊ะเอาไป เอาจริงเนาะ ย้ำไปทางโน้นไปทางโน้นเลยไปทางโน้น The baby rat Today we have to cut some of the coconut branch, just to like trim it off so it won't go on our roof. So the benefit is when we cut the coconut branch, we also cut the coconut so we get fresh coconut juice to drink. So we're gonna cut this and put in the refrigerator. We have ice cold coconut